Temaşevan hêja bînrê xweştevî, bînrê xweşewîst, dema we xweş bê. Hûn xêr û selametê hatin xelekeke nû ya tunduristî li ser kanala Rojava TV. Wek hûn dizanin her roja pêncşembê dem sê piştî nîvro xelekeke me nû heye, yeke zindî. Mijareke bijîşkî, mijareke tunduristî em guftugo dikin bi doktorkî pîspor re. Xeleka me zindî ye, hûn karin tevlî me pirsê xwe bikin li ser mobaylê û WhatsAppê. Hejmara telefona me 0992 197 323. 0992 197 323. Her wiha temaşevanê ê ji derveyî Sûrî, ji derveyî welat karin me bişopîn û beşdarî me jî bin. Koda Sûriyê zêde bikin 0096 992 197 323. 0096 992 197 323. Li ser Facebookê û ser nêtê jî kê navnîşana me Rojava TV dot net. Rojava TV dot net li ser nêtê û ser Facebookê. Li ser YouTubeê jî kê navnîşana me heye, adresa me heye Rojava TV Rojava TV. Li ser YouTubeê zindî jî heye, tomarkirî heye, navê me kê Rojava TV Rojava TV. Îro mijareke mijar mijareke tenduristiye girêdayî bi xwişkê me jinê ve ji ber çûnê ser hev ya ji ber avêtinê ser hev bi zimanê erebî dibêjin de el-isqatat el-mutekerrîrê bi zimanê îngilîzî dibêjin de recurrent abortion. Rastî em nake mijareke gelekî xemgîn e û ku nexweş di malbatê de çê dibe gelekî dê malbat bê xemgîn û gelekî jî kê tiştekî reşbînî yanî esbar çê dibe bi zimanê erebî dibêjin. Rêxistina Tenduristî ya Cîhanî sala 2023 dibêje rêjeya ji berçûnê cem hemû jinê cîhanê wextê ducanî dibin serê sedî 15 heta 20 ye. Yani çi jin ducanî bê heye ji ber herê ji 15 heta 20 zaroka ji ber herê. Sedem gelek in me îro goftugo kin. Lê ê ser hevdû digihê ser sedî 5. Û mixabin jî kê ev halo di ser asta cîhanê her sal zêdeyî 100 milyon zarok ji ber jina diçe. Vê mijaran kê me guftugo kim Doktor Fewaz Hec Ibrahîm re, pîsporê nexweşiyê ê jina û ji dayikbûnê û çareseriya bêdûndeyî, karê xwe li bajarê Qamşotkê Borda Sûrî pêre sala 1989 ve, karê xwe li bajarê Qamşotkê li klînîka xwe yê taybetî. Tu Fewaz tu xêr û selamet hatî. Hevalê me yê delalî hêja. Selamat ya hele. Doktor mijareke gelkî xemgîn mijara ji ber çûna dikim. Em pîşka dest pê kin anatomiya dûcanî yanî wextê jin hemil dibe, dûcanî çê dibe. Cihê çilo çê dibe û cihê zarokê dikû de ye û ço tê girêdan bi me zarokê û dê ve. Ji destpêkê boyde ji mabî derdikeve û nutfe dikê bûq marûf e di tiltê dawî de ji bûq li wir digên hevdû telqîh li wir çê dibe. Dikemilîn tê rehem şixulê esbuekê digê bîtana rehem bîkon ew jî heyî ye. Ji ba Xwedê ew boyda hanê bi rehem bi xwe digire. Xwîna xwe jê texziye dibe ji xwîna re dê dihewile du qisim, qismek heval biçûk xwe bi rehem digire, qismekî din cenîn zarok e û dora wî xîşa hene ji bo wî hîmayet bike û ava dora wîna û hin bi hin ro bi ro mezin dibe û destpêkê ev dîmeneke ev zarok bê ji heyva dawî de ye. Tu ev nakê cihê yanî cihê zarokê yanî xwezayî şekil tabî wek dibêjin cihê nakê asîye gelekî. Erê taban bidayeta wêna rehem di hundirê hewd de ye hewdora wîna heta dorê hemû hesto jî ki dorê hestiye hîmayetê derbekê heta hîva çenda di di heta meha sisiya jî di hundir di tê hesê yani xwedê heta derv jî dikê nexweşê kevin na heya sê meha tade lê nabe û ser dev jî nexweş razî xemnak heya sê meha tiştek nabe tade lê nayê. Ji xwe îro mijara me ser ê sê heyva sê heyva biçûktir. Ê sê heyva biçûktir rehm di hundirê hewd de ye û ti teda wilo lê nayê û û evaya tiştekî yanî ji ba Xwedê cismê pîrekê diheye ge hemil bibe û bi roja her serî hetanî hemrê xwe. Doktor zarok çi tê parastin dora wî çi heye wilo asê kirin? Dora zarokê û heval biçûk bi rehm tê Taşîşkirin pêv çîk dibe bi erebî dibe îltîham mosîq yanî pêv tê girêdan xweşik dora wî av heye. Ew av yanî dextek hidrolîkî gelekî mezin dihemîne. Derbek li zik keve zik biherike ew dextaya cenîn gişî diwezi'e. Cîkî mueyen tedîl zarokê nake ew ava hanê wekî dexta hidrolîkî hûn zanin bê çiqasî qewîn û dihemilîne. طبعا نخوش انه ام نابي انه برا اجى حركة بكو زيادة ورياضان الخم قاطع بس برا مطمئن به انه تصميمه حمل وقطاله تشيكيريه خودی تبلانه ده تو نخوشانه ده زاروکی آسیه مرتاح نخوشانه ده خود سرپشتا خود ریش که گوته پروبلم نبی نحوجه نا نا طبعا نخوشی تنبن حياتا خو کاری خو بکی و عادی و تو مشکله تنی. تو بین سر مجاره ما ایرو مجاره جبرچونی یعنی دجنی در عربی اسقاطات. اسقاطات. سر هفدو پیناسیای چی چی ما بجنی برچونی سر هفدو. كيجا دميد كيجا بدي وين قابا بانه اف اسقاطاتي متكرر امي قال انه جاركيج برچو كنجين باسقاط برچون چی یا ولاده زو چی بو. حتاني نيفي حمل گزاروك چو يامر تي حسيب امجرد بي برچون اسقاط. جي بي كانه انه ولادي باكره. حياني نيفي حامل 20 اسبوع تي حسيب اسقاط گزاروك امجرد بي ضياع. اجنبي خلق بشكي غرينگا ام چماد بيجيش برشو ام چماد بي زو چي بو. او جبوي چ فكري دايا. زوجي بو بجريدان زاروكي انه قابليه حياتي هي. بشتي بيس اسبوعا قابليه حياتي المركزي عالمي ولاتنا تشيد يعني. ولاتنا ممكن بعيش سرفكتنت لوان دخينن وكورتيزون و يعني ولا تيجو بشكتي بكي زاروك حتى بينج هيفاج كي بشتي ببي. قابليه حياتي هي. بري قابليه حياتي تن حيانه بري نيفي حمل زاروك هر قابليه حياتي نينا كدري بني تن تن بشتي وينا ممكن يمكن بس نابي 100% جلو ما كرن اسقاط وكرن ولادي باكره. معناته بيجي قلت معناته وقت بيجي برشو يعني اسقاط معناته كاين بيست اينا كاين بينج هيبا او زاروك نمات كنت دف جبر ويهر شو ويهر ويا شار ما هوني بنعيش جيجو بو بينج هيبا ورده بو شار ما هوني بورده شار ما هوني يعني اسبوع قابل للحياه كقابليه قابل للحياه. الولاتي مش خاص الولاتي ما يعني قناعتها من دفيش 26 اسبوع ورده دفي حفت ربع سكر يعني شش نيجي كنا مش نجمع 26 اسبوع امل هي خوش 26 اسبوع عملك هي عملك وشك اما بري وينا زحمته طبعا حاضينا و يعني كارجير دي كارجير بس قصه كبيره مش بيركن جبوي طبعا شمال قال لك خلق بيجند والله هيفا هشتاد الشيء وهيفا حفتا بكي خلاص بس من ابناك يجي علي زين سيف شاشك او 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 بيكون جاكي تشبوي غلطاك تشبوي يك ولدي نهمهي بجي ورق حفتمهي ولدي بي حفتمهي بعيشي ويك ولدي حشتمهي مر دبين حفتمهي دعيشه بس دكتيبة ويليام دي مخون قرامة فحصي خد قدماندن دمها حفتا دي شغلي اسبوع كي دهرو جا بيكا كي انتي سرفكتنت بلند بي الرئة دقي نضجي كي بسيط خلال اسبوع كي دواند وزادات كي او قابا غشاء وينا باقش دي بدبقى بالحياة بشكادا بشكي دي دي بشكي دي مذكورة نفضاك هي فراز بزادات كيفن بس عموما قابا بلند ببو وثابت سيو تشارز اسبوع او بيف تثبته انه بلند بي روج ايزان ستيفا هشت هيفيش حت هيفي تشترا يعني هروكي دزكي دي هروكي تشترا هروكي تشترا من كان اعتمادي ارسلينا بكم فكرة مجرى خون ها فيج برشوم فيج تشمال دنيا الجهاني قلق رجع هناك. إجا سر إنه ما جو متكرر السرهب أو يا علماء قابا نرينج إنه قابا قسسير سرهب شو درن كلنا ويا متكرر اهتمامك ما ظن داني لأنه شم تشقى زاروك دو هفده هرن احتمال حمل دنجي بلند به دقي حطاني سري صدي حشتي وبينجا ليه قناعات عمدي إجا سري صدي صد ما دام سبب موجود ونتيجة موجودة. وهرج بر هرج بر هرج في في سبب دبي بهلانين سبب نهلانين يعني شروج برخف انا رجال جهاني حقوقي قالك نسباوينا جبازدا حياة بيستاج حملة دره أضايا يعني كان بيجن بلدي وكما متوسط لأفريقيا بركي نيفي واندر يعني جي فقيرتيها بو جي قارمشيها بو جي نخوشيها بو احتمال يناب قال لك بيتري هاجر بازدا وبيست حملة درن يعني بيست وسي مليون اسقاط تشيد بصاليده عالمي ده رقم مسجله ابا منظمه صحه عالمي اعترافي بي ديكو مسجل ومستشفى وتختوره. Bes a heqîqet a diafê wê nayê her kes nayê Ev nayê qeydkirin tomarkirin vê li gunda û gundê me û cê dûr û welatê hejar. Li hindê kî disecilînî gişî li fe alimekî derisand dewra pîreka mutezewwic serê 60% boyda muleqe heye yanî feşel tehşîş xwe negirtiye ew jî tê hesêb esqat. Gelek gelek jin ji ber wa çê doxtê bêmêjî bi xwe nizan bê dewram hatî ew bi xwe meşrûek hebû bes yani hinga jî ducanî bû ji ber şop xwe nexwe xwe nehesiya ille bi fehs bike. Belkî rêjeyeke geleke jî kevnake nisbeka geleka. 60% 60% ku dibênan jî têxe ser banê din de yanî teweqeatê dibêjin inu 100 milyon salê di alemê de zarok dirin 100 milyon. Ji ber wa çin 100 milyon dirin û ca Anka bin ser esbaba yanî heqîqeten. Niha vêce hinek ji akademiyata dibêjin bê doş berekî her jî kê tehsîb kê nexweşî. Hingî hingî mewzû muhim e rast li medarisna dibê gidi do herin jî em ê navê bikin mutekerrir ji bo doktor şiyar bibin berî bê Asya bib Asya li cîna dibê gidi do çûbin û nebdû hev dijî. Navbera de zarok jî zarok jî hebe madam sewabikê wê di do hebin divê gihayê wejê hebe û ev nexweş bi hacetê îtînayê û fehsayê û tehlîlayê û çima wilo çê dibin ji bo hemlê din jî nere yani ne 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 Beş bo hesanî kin bi xisnatê cîhanî dibêje hesê bes ya Amerîka her do tenê hesê do jî kî hesê min li cî kîm xwendî dibê di do sewabikê nexweşê hebin ne muteker ne bi dû hev debin jî. Tê mutekerrir sewab eva hat mutekerrir li cem me. Ji bo çareseriyê bike berî got. Lê miqate be û xas li çavekî xas lê bine ji bo bi cî bike. Tu niha jî êne ser sedema ser esbab sedema li giştî pişta yeko yeko wê berfereştin. Çi sedemî li gelek got dihên ji ber wan kirin. Xwedê sedem do me muhaderak da. Dûdirêj bû. Me porê hevdû girt. Ê me ev 14 sal bi rastî di emrê vê ezma Sûrî de em ji Şamê qut bûn û tehalîl qut bû û şevres ez mecbûr bûm bixwînim ço nexweşa xelas bûm yanî nexweşek miqabil min sekinî yanî heqîqeten ez mehcûb bûm ku ya dektor hûn dixtorê me ji me tişkî bikin çar zarokê min pênc mehî zikê min dimirine ma wî kî me xelas ke yanî heqê wêna heye em dixtor in û tê bi emel û vala. Me got xem nake xwe ku em ê ji te re ez ê behs bikim gelekî. Mecela tibî ket destê min de a min do pêr qal kir a meyşamê tê. Mewdûek tê de bû diktorekî toksoplazmoz eva cersûma telqitat dîraset kir. Sedemek ji wan nekî ew nekî. Eva ya nerî geylo eva ya carna ala asas insan carkê pê dike û menae çê dibû xelas carkê nerîk vayê Isqatata ser hev çê dike û tehlîlê jî dernakeve. Tiştê çê dike derkevên û pêr nîne. Ew ew sedema. Nesciyên di mexberê de di goşt fehs dike cersûm dibîne. Bes tişta xwînê çê dike dernakeve. Bes tişta xwînê dernakeve IgM nade. De doktor ev mulahaze kitiband. Feheta ez giyam derecakê inu madam ki halatin hene derin û tehlîlê nade. Ez ê bi şiklekî îftîradî bidim, ez şiklekî îstîbaqî ez ê wilo bidim yanî ez ê çi hala gisqatat cem hebin ez çima ez tehîla çêkim madam halatê xefî hene. Ya sîdî min da bilfiil netîca gelekî mezin min dî yanî kêmî nîvê halata li ser vê dermanî tenê baş bû spîramaysîn min dayê. Çima ev tê wate çima gelek ji nexweşa sedem nediyar e li tiştê cem destê çêkî ji warê dernakevin. Evaya me cewabek a dawî anî pêşî. Yanî ane ka ez cewaba te heqîqî bidim, nîvê esbaba kitêb dibêjin malûm in û nîvî Gêr mufesser e, ne diyar, nexuyayî ne. Nexuyayî. Yani te bisewirîn. Her wesa demek heye bes mer dernakeve. Erê erê ev ya xwe a mişkilet wir de yî. Inu te texesur kişif kir. Te dermanê di bes 50 sebebê din heye. Wê her ew ê din dikujin, ew ê din ber dibin. Te nizan çikî jê çima deri te nizane. Hîparîn di, ma jîparîn wir de tê çi bide texesurata di. Û serê 30% difeşile. Serê 30% difeşile û dimire. Ji ber ku esbabê mechûl in. Ja ê min ez gelekî ser wana min rekizand. Ê mechûl û min gelekî behs kir û xasan di van 14 sala de û min netaîjên gelekî raî dîtin. Tu niha bijî me ku behsa wa kim berfira. Mêne sedema ya em ê malûm em dibêjin. Ya ya cinîtîk ya di kromozoma te. Mişkile di vir de. Ya her gelek ew yanî gor kitêb bêjin. Berî kişî saeta te xweş dirê dim gel piştegelim. Eva cinîtîk a wîrasî û sobxiyat kesebe marûf e inu di nav alemê de 1.5%, 1.5% nabî dido, 2% ji beşer اضطرابك cem wan heye sıbğî wîrasî cinatê wan laşê wan de morisatê wan de heye bes bê arat. Wek xeynî xwen û diayîşin û kamil ne mengolî ne û nexuyayî tiştekî basît cem wan heye. Tiştekî basît li cem heye serê 1.5%. Teyib. İsqatat ceme çê dibin serê 80% Em dixwin skurawî de. Dimehî derin û ji wana serê 80% muşewehin sıbğî cenîn kitêb dibê em nikan tişkî bikin muşewehe sıbğî mane ji dê û bav hatî. Ji xêrayê re bû çû yanî. Xelte di vir de ye. Ev 1.5% 80 nafesirînê ji dê û bav hatiye. Sebebek din heye. Xeynî wilo gideylê sebebek din heye. Teslîm din kur erdê giş dibê cî niye. Yaxî erêj zarok mişewehe bes ne dê û bav mişewehin sebebek din heye. Gelek derba nîvê halata û tizane. Di zarokê wan hene xweşik û ca dest pê dike isqata. Ev ê mişeweh subxiyen. Teyib kama van zarokana mişeweh subxiyen û zarokê wan normal Ma gava dê û bav mişeweh subxiyen ev her du zarok jî nedan. Ev her du nuqte bi mücadelê mere digê inu sebebekî din heye. Wan ka em ê wan sebeba derxînin. Tu ev ê sedemê ev ê kromozom ê jinet ev nakil cem meşxur qam şûniyê têsta wan akil virniye na. Begil şamê tenê li taqa ziriyê çê dikin. Ya doktor lê nêmsa nexweş ger çêkir gotim şewehê subxiyen mustehîl im got derwa dikin û xelet e. Lê nêmsa çê nakin yanî. Ne inu gava ana ka trizomî inu sê subxiyê subxî bûyî sulasî xuyayê. Bes subxî dî hebkî kinê ya fan ne şertin nizanin cînate va ya cema rakazin ebhas gelkî mezin e heta li Ewropa xelet nexweş lawkî wê hey pênc heb ji ber çûne ji girsor mi derman dayê hemil bû law jêr çêbû mabûn ecê mayî got li idbarê dinerin tim şewehe û vayî tê tib hemle û law jêr çêbû û tebîî û tişt pê tune. Êne sedema ya girêdayî bi hormona ve hormonata. Hormonata gelek tişt in bes em ê ehem şî bêjin inu ava inu wela derziya tesbîtê bidim ya doktor û ev ji darici ev serê 2% ji pîreka قصور جسم اصفر هي بروجسترون جموان بشي كم سر 2%. او هرمونيك دوجاني. بس گاوا گب حمل به و اسقاطات چه دبن و برچون چه دبه سر 15% دیتن هنه. Yani dinav wan سر 10% حيا 15. ام نسبة جي غلط بلندي چما لانه هناك جي حصتها او اسباب مجهول اني سروان وزع عندنا. قلت اسباب مجهول ببي اي مجهول ناس بكي وببن هندك بانا فأبا ياس خوازم انه ايجو بدي درزيا بدي حب نباشن حب يكون هرموني ذكري هرموني تستوستيرون جرد بين بروجستوجين نه بروجستيرون. بروجستيرون صناعي نه نه بروجستيرون صناعي اندروجين تعديل زاروكي ديك دزك تجافا كتشك به ابانا حبن حبنا باشن اما درزي باشن ولاتي ما ايه هند ايه هند ايه ايه هندي بيسن ايه ايراني هنا انا كا باشن از نصحين خوي هري باش الماني جو هبن الماني انا قال تقول منطقه خوام بيجن بري سوري جي هبون كا قلت بون ايه تهريبن بري ماليزي هبون باشون بكل الاحوال تجي بيم بيجن ايه هندي بيسن كسر زمان حتى هي چندا دنج دوجاني خدي حطاني ما سياكتي بدي زي زي جي ورد هبال بچوك فراز دك نما دما حشتاد ما حفتاد هبال بچوك قندر درزيكي رجع فراز دك يعني جماعه سيات زيادة به بس دمها حفتاد قال لك بر فزيدي مها سيانه لا هرمونا يا زنجلوك يا غدي غدي اوجي سببك مهم خاصه ولاتي ما دوري بحري وتشتي دوري بحري عموما يوداوان كيم بحر مصدر يودي نباتات ما كيم يودن حيوان سر دعيش كيم بشري سر وان دعيش دميني كيم ويود قلكي مهمه جبو استقلابي جبو ذكائي جبونا صحتي وحرق الاكسجين وتزاني يعني جبون الجسم بني السرخه غدي يعني از نصحي من خوش خو ولاتي خو بانا كشتكي اكت كيف بردسي مجوار بيجم انه ملح يودي استعمال كن خويا اكيسا ابا كيساي نعم. Ji bona nûberkî yû tê zêde bî em nikevin wê şaştiyê têxin nav a din hinkî yanî kîskî têxin nav di mikyarê din ji a sexrî a adî û îstimal bikin. Nexweşiyê got tu behsa endokrinê xudê bare lîvîk bare. Heke derman dixwin ji berî ducanî gerek e ducanî zêde bikin bêhtir. Heke berî hinga 100 mikrogram xwar eltroksîn. Ku bû ducanî bû heml gerek e 150. Kulu jî ne de. Ez vê na nizam tu fikra min li ser tune. Herod vê bistenê kamil. Vê bistenê li gora jê. Hesebî tehlîlê yani hesebî tê tehlîl bikî çi qas jêr lazim bi nexweş di heml de. No zêdetir bibe hormon jêr gava miqesir be. Miqesir be mişkila serê nayê li heml çê bibe. Gi çê bû jî divê divê tu bitabiîn û li gor iyarê tê di hebê bide. û textorê ê xida demê bi wan çêwirin yani ê min ji newê no herî xisas ez bi wî çêwirim. Tu re mêne hene xweşiya evê ê gulbûnê ê enfeksiyona weke ji bakteriya ji vîrusata. Ez ê van bihêlim dawî. Ne hem hinkî behsa bikim ji te Ê ne ê mecbûl in. Li seref dûne ji bo Maşî. Kerem kin. Ê iltîhabata tu zane ez cîlekî ne teqrîben kitêb gava me dixwend û me fehs diqedimandin ino digot torş. Torş yanî herfa T û cytomegalovirusê û herpesê û rubella û o yanî others iltîhabatê din. Wek HPV wana ke. Evana digot isqatata çê dikin û me gelkî ser xwend û me çilo îlac bikin axir şî dirasa derketin gona ne hewcûn tişkî hefz bikin nema menae çê dibil cem pîrekê cem jinê heyanî hemlê din nema dir li enu menaa wêna nahêlê nexweş bikeve taban eva ya yan got hebe jî belkî belkî ducanî bixwene belkî heml jî nebe xtê got hebe pêşî de. Evana nabin sebebek esasî men'e bikin heml tiştin din hene men'e dikin bes mumkun hinek ji wan mumkun in. Mesela mycoplazm mewcûd men'ê çê dike xatê jî çê dike lê ez ê çilo bêjim inu fikra inu carkê tevê dikeve û menae çê dibe û ebedî xelet e. Wê demê lê bigerî lê bipirsî. Ez ê çima bêjim xelet e. İltihabat cisim di menae çê dibe nahêle tesemmum dem bil vîrus çê bibe. Vayrîm ya nahêle tesemmum dem bil cirsûm çê bibe. Leşînakê bes ducaniyê dike. Bes na bes mesela em ê bêjin inu ev uqbûla her di sala li vir derdikeve. Cisim nahêle her dîmag iltihab bike bes vîrus jî dimîne sax di asaba de. Cuzûr asabiyê de dimîne kengî menaa daîf dibe derdikeve. Kengî yek teebe derdikeve feyîzên vîrus sax e. Li cem me êg bi zertkê dikevin iltihab keb dibê. Serê 10% vîrus bi war dimîne sax. طول العمر. فاذا كان مناعه انه والله فرد مره عالمك كشف كرج انه توكسوبلازموز ده حمل ضد نشط والضربينه وسقطات اتشيتكو تحيلي جيناده يعني حتى مجلكي خوندو بس فكري من شما تحليل نادي وافي هاني بتشريح جديد يعني مجهري دبيني طفيلي وتحليل نادي جبر ده حمل ده هرمونات المواد البروتينات افراز دبين مناعة سكنينه مناعة او انتي شي نابن. جبو مناعة سكنينه بو زاروكي نكوجه باعتبار زاروك نيفي جبابه نطفه جبابه وجسم هر بكوجه غريب وقت كليه بدي بيريكي بدي جيني ف ev mena'a hanê got sebite gava sebite dihemil de boydat û feylî heye neşite derhem du xwîn tê oksijen tê اسقاطê çê dike û tehlîlê jî naz ji bergî mena'a kêm e. Ê min giyan vê tefsîrê jê re. Gor gotina te ev tiştê me behs kiriye vîrusat taybetî tor joke toxoplazmoz û vîrus û herpes ev jin got ducanî bê pêre berî ducanî laşê kontrol kiriye. بس قلت دوجاني بچكي مناعة لواز دبي. مناعة جاكي تقول معروف زارك الدين. معروف انه خش جبرت شي معروف انه خش مناعة جماعتنا اي ايدز اي قرتشك دابيني مثلا درجالي دخن مانعات كابحات المناعة الدنوانا اي بسرطاناتا. ابن خشيانا برد لا شوان دن دي سراد بن شيار دبن ويتكوجن. تعدي قال لي كيتكن. حمل جي او جي مناعة كيمة ديم اعتبار ابن فينا انه ما كما انا مثلا خزع الولادي قفشلي ونلحمي توصيات هي به بيشتي تشلي قد يعمل منعتها وكيمي والتهاب جلسان انا جحي هذا نابخ حياني او تشل خلاص به نهبت غير حالا بري حمل. فكرة جبرتي من هذا جدفر من السدمي ايمونولوجي اي مناعة. Çi sedem hend hêlin ew zaş berçi wek fosfolîpîd û de kardîolîpîd. Menaa vê xwînayê tîr dike. Menaa menaa di qismin. Qismek jê nexweş tê berê nexweşiyayê marûf ji cem dixtorê daxiliyê û geriyayê û xwîn di laşê di eş de bû û laşê wê na wek em zêbê cêr dibên çi bikim ez nizanim zêbê humamiyê feraşê wecê wê çê dibû tadil gurçikê wan di qisûr war çê dibin em radê menaî nexweşî hene berê bi nexweşiyê re ne. Fegava bi hemil dibin mişkilê ji zarokê re çê dikin. Çima ew ecsamê diddî antibody hicûmî xelaya bitanet el ew'iyê dikin li cem dê bi xwe xera dike texesurat çê dibe û hicûmî xelayê zuxabatê meşîmê dikin dihetimîne û texesurê di şeryanê zuxabî de çê dike. Pewêsqatê çê bibe îca tişkî xweş dibêjin dibê Ev esbabê menaî zarokê nakujin el exleb ile piştî dima û nîva deh esbû yanî. Tefsîreyê çî nexweşî ji ewil de heye û dişixule û karê xwe dike bes heya dima û nîva li cem xuyanê dibe sefha eserê û dikuje. Bes roja ewil de tesîr dike dike xera dike xera dike xera dike hetanî diherife. Wê zarokê yanî qezam derman dê ji ewil de bide. Ji ewila hemil de Çi nexweşiyê me nayê hebin tê dest pê kê berî hemil. Ji ewila hemil tê bide berî hemil tê bide hîn çê tere fikra te got vaya e tamam wezca divê difikin cana ez dim berî hemil. Mişkila me kitêbê me de ê nîsaiyê de ankavayên me bisemein şeş heft mesder cê min ez geriyam ji bo wê muhadara do pêr wilo yek jî nabê tê kortîzon bide. Dirin hîparîn ya aspirîn eva ya texesor netîca menaeyê. Eslê wê rehm dikin baş e bes divê sedemê bisekinî. Divê sedemê bisekinî. Menaat nesekinî xelaya ji loma serê 130 hîparîn din difeşile. Li enu te nexweşî nesekinandî û esbabê mecbûr jî cem te heye. Zuxabat dihetime. Em derman dine encamê dine netîceyê em derman nade sedemê nade Zuxabat zuxabat dihetimin ma kanî wê hîparîn ser çi bike te zuxabe hetimandî wekî çiro texziye bicenîn. Ve ev esbabana marûf in. Ê min kortîzon çima ez kortîzon da û dixwest ez mustenedekê ji kitêbekê bibînim. Min ji zû di înternetê dîtibû kortîzon didin. Ez dihatim kitêbekê ez bibînim ez ji heft kitêba geriyam di kitêbê me de tune bû heta ez çûm Harrison. Kitêba Harrison a daxiliyê kitêba em hevkî kevnê jî daniyê di zibê de kortîzon hecer zawî eyn stûn corner gotiya û gotî tê bide hetanî edda dakevin Nêvî, Edda bên xweşiyê da kev heta nêvî du meha heya şeş meha tê istimrar bike dûr tê bihêl heme çê bibe. Têwa teya nexweşiyê ê menaî ji xwe nexweşiyê menaî gelek piraniya wan nake dermanê wan nake kortizon e kortizon û hevalî wî kortizon e. Ev vê derman vexwe li gor dixtorê ê de hundirîn jê nivîsê daxilî jê nivîsî berî ducanî û ducanî de jî ki berdewam wê istimrar bike. Pêre jî perî wa kare Umumen umumen di internetê de midî inu hetanî meha hefta din meha heşta Çima heya ma hefta û sekîn cenîn لأنه ji ma hefta heta niha bifeil wek ji ewla hemil heyanî meha duwa bigê hedê kuştinê bîkûn te zarok xelas kir. Heta ma hefta. Ev evê kardolîpîn û fosfolîpîn evê rad xitim dikin. Bes vê mulahazê bêjim mesela di zibê de û gava me kortîzon bidin û hetanî nêzîkî wîladê zarok divê textorê etfala û ê xidê hayê wan jê hebe Wê fotan yanî wek tu şîr veke tu ji kortîzon te xurt kir divê tu îca bidê yê di sê meha hetanî girt wî jê laşî bikişîn û te xelas ke. Tu eva antîfosfolîpîd antîkardolîpîn ew vê jî ew jî hîparî ev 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 mecmuayî bes mecmua keye cem dê tune xweşî tune bes ke heme çê dibe cismê wê girûx dibe menaa deri zarokê bikuje. Çima bîkon cismê pîrekê gava hemil dibi umumen mewadin ifraz dibin menaet sekinîne ji bo ginekuje bîkon li cem zarokê wek tiştekî xerîb be wek tu gurçkekê çîk bike wek tu gurçkê divê dermana bide ê wêna ji ba xwedê derman mewadin ifraz bin em nizanin çi ne cêr wê kabîhat menaa menaa wêna dihediîne ji bona gê nekuje gava ew kêm bi ew mewad Femenaa wê her cenîn bikuje, dîsa bi wek a din tê dîsa kortîzon bide û tê aspirîn bide. Ê min umûmen ez aspirîn dim kafî ye û bê meşakil e û min do pêr got dîse xîlala van 14 sala me eradin girtin û nexweş ra hineka got hineka bi suala hinek ji wan piştî isbûkê laşê wan dest pê dike dixure. Ge isqat dibi zarok dir xurt dir. Muteleq pê. Hin ji wan destê wan zivir dibe. Herod vê dermanê xwe ê kortizon dest pê kiribûn li gor nexweşiyayî me nayê. Erê erê. Yani sewabiq berî hatî wela doktorek ji berê min çû destê min zivir dibû. Ya tê cê sual bike bî erê wela sê min zivir dibû. Ya hinek destê wan diqeli'e ev cihê bilind. Tê qeşartin. Tê qeşartin. Hinek xwîn dibê min xenîma dibîne. Hinek dibê ez ji xew radibim wek ez cefilim. Ez kevim kabûsa. Yek wê rojê do pişkî xerîb got. Gotira zarokê min çêbû tişt tune. 4-5 heftê jê çûn. Min got çi bi ter çêdibû? Got tiştekî xerîb hewdê min dêşiya mefasilê hewd û pişt piştik dêşiya. Çi nîşaneke xerîb bê nexweş tê. Fe ev elamatê elamatê menae ne. Edad dirin ew غشاء المصلي له ê ê ê mefasilan jêr dibê çi? Zulalî. Dirin wir. Sinovyal me. Rê dirin. To berî ji bikin hemê êne sedemê evê ê ê heykelê çikê de mazarokê wa de. Teşewhatok dijî anomalîz. Teşew yan girêkê lîfî. Aha esbabê rehm yani aha. Xwedê yani çina ne ne qanim nizam ez ê bêjim kitêb dibî 315 rehm sebebi isqata çê dibi qenaeta min 301. Yani nego çi girêka hî lazim yani kitêb çêkirî yani kitêb çêkirî ya ma piştî 30 salî biçilekî mughayir kitibandî. Tu zanî ewila gem xericîn digot vê 50 milyon nutfe cem insan bi santêm kê. Te kire 20. Anka kirin 15. Kire 15. 15. Anka kirin 15. Hêjî pê diçin kê Berê digo diuxum di mabîd hema di curab dîtin digo kîsî. Yaban got vê 10 curab tê dibhet. Anka ne anka ne yaban dibêje salek di do dibêje. Qesda me انه ne hemil Erê pîvan pîvanê du dişî têne guhertin her çend sal. Rehem çêbûyî wê hemil çêk bes divê gitê lêm qate bi. Hey a diqorzîm jêr dibên çi diqiloç yanî zû qernên ya qernekî ya devê rehem sistê ya yani ev doktor zanit amilê pêr bikin bes tim umumen îlacê muhafiz ji gişa çêtir e. Yani nexweş rûnî ser textê xwe giş dirserî. Hemê sedemê bi destê jinê. Ê ekolojî weke çixara vexwena çixara qelewbûn kûl vexwê. Na çixare ne li cem jinê li cem zilam. Carna zilam dibê çixara kêm bik dibê el cem wê ve naxwim. Ne ji bo gitil cem wê ve dixwe. Heta tovî nutfa wî nutfa wî diçe wihe. Dibe mengolî nutfa wî diçe wihe. Ehmed Ciwêl alimê Misrî go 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 sibxiya DNA muwerrîsat got biferidîne di nirê xiliyê dibe 80 santên. Ew rewabit ku gelkî daîf e, eşea dişewihîne, îlaca kîmawî, çixare siyanî tê de ye. Siyanî de eva gaza eva gaza xelkê dixeniqî siyanî tê de ye. Umumen çixare dibêjin daxî şeş çixara insan titadawilo nak. Min xwendî yani êno cem xwe dibêjim şeş çixare. Cür'a baş ne vexwe ji Ya ki nexwe hîn ne nikar heta şeşa jî mala wî ava yana tesîr dike û divê piştî sê meha nihem bihêlin hemil çêbibe heta nutfe ji tesîra çixarê derketibe. Yani îro dev çixarê berda tu mehek din na hîn hîn ew çixare tesîr kiriye û emrê jinê jî gelekî muhim e. Marûf e, her umr burde dere boydê wê ne wekê berê ne. Yani wekti bi newekî ji îxtiyarbûnê dikeve bes em karin wê ciwan bikin. Xelaya em jêr dibê umr biyolojî lil xeliyê yani yek emrê wê 30 sal be gir rûniştî bû qelew bû naherike xelaya wê dibû wek a 50 û yek 40 be neşît bû û zeîf be û wek 20 salî wek 20 salî heta direngê insan de xuya Cisim divê doktor muhtem be bi nexweşa xwe ji hemû alî xwarina wêna ristakê jêr çêkê çi bixwe, çilo riyada bike, çend saeta gida wêna bizebitîne. Fevana piştik da sî. Hebêjim kurtasî û giştî giştî ser sedema. Di ser çi girkî nexweş hej xwe hebin bêhtir. Ya goş dihêlê gelek ji ber çûn çê bibe. Ê min bi nisbê ji min re esbabê intan nîne. Ê karê çareseriya bike yani. He. Ev cembên ser ê digom kitê dibêm nizan bê çi sebebi. Ne mister got yani çe yani rast em li cîkî muhasar û mezûl û wilo wilo bes em ji xwe re dixwînin û em difikirin û bi internetê internet hudûd jêr tune em dikevênê em ebhasa dinerin. Yani ew ê alim dît ew cersûma pisîka isqatata çê dike û erada nade û. Fe çi nexweşiyek isqatat li cem hene sewab ku ez ê bixwazim çi bikim, ez elbak spîramaysîn ji bo wê jer sûmê dim ewa xefî ez ê çilo ispat bikim madam gi ê alim dibê çê dike bê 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 tehlîl. Fe îzen ez ê elbakê bidim nexweşa xwe enqaz bikim. Ji vêna ez çûm çi veyrusa cytomegalovirus min ser xwend di Harrison de dibê carna It takes long time تاخذ وقت طويل جسم جê خلاص be bi mehayî bi salayî nehedandiyê. Ê min qesda wê kir tehalîl tune bûn got hema ez ê dermanê wê bidim carkê nerî inu kenzeke ji netîca. Vê taliyê tehlîl hatin û ji min got îhtîmamê te wilo hene va me tehlîl çêkirine ez fikirî min got yaxî ji xwe re dibêjim. Min qesda vîrusî kir belkî ez ê herpes dikujim eva li vê derkê bi azîlê. Niha ew ne piştî me evê sedemê diyar e ku niha ne ev sedemê nexuyayî heta niha. Ew min çawa kin ji war. Tê hinek jê me lîkolîn çê min war xuya nake. Doktor cersûma tokso xefî ye. Nade te tehlîl maniya xwe bû xefî tê iftiradî bide. Veyrûs heye musbet e lûtaxatê unuq rehem li Şamê çêkirine ne li New York serê 108 herpes heye a cinsî. Fe ev herpes digê rehem û musbetê serê 30% xiz'a bitane te rehem iltihab hebû disqatata dixastin ê mutekerre dife îzen veyrusa digê. Hinek jê behsa vîtamîn dal dikin tê jê. Vîtamînat giş muhim in. Çi vîtamînê heye teqrîben mesûlê karê 200 300 enzîmî ye. Vîtamîn dal, kilsê û fosfor û magnezyum dinezimîne rast û menaa. Musbet tesîra wê. Nexweşek me hebû, meşand Şamê, meşand cem Tertûs û tehalîlê çê kirin çê deneket. Heşt heb çûn piştî dike çika. Û ev zarokê tu dibê min şew hestibûye ne. Em çûn Urdun me tehlîl çê kir derket bê sitê cem wê kêm e. Fe îzen min istintaj kir heşt. Karê ve qese bidê ve gotî parastinê. Madam ge ev vîtamîna han kêm bû û isqa heşt isqa çêkirin, heşt vîtamînatê bê tinin Kîjan vîtamîn tune bi xwînê duê wilo bike. Kare bidên xweş û wîqayê wê alî dijîn. Xaseten tan keşik an bîra min vîtamîn B12 ê ge omeprazol dixwe mutewel ê ge meîde jê kirine ew amil daxilî di meîdê de fe evana divê ge mehê derzîkê li xwe xîn a B kompleks û a derzê sor ji bo a wê hemil bibe tecrîba me heye her 15 rojan min da hemilê wê çû serî. Tu hemê nexweş nexweş ya ku ji ber diçûn zarok niha bû du canî bû bi hemil nîşan heye bi xwe bihesê ji ber çê û nîşanê zû. Ez ê nuqtakê din jî bêjim ji bo ez ê bikemînim. Alimekî Mycoplasm dersandibû. Nerî ev cersûmê gelkî biçûk e, dikeve hundirê xeliyê bi xwe. Teşewhê sibğiyatê xelaya ê dê û bav çê dike. Heta ez fikirîm inu ribama yekûn sebebê seretanatê prostata bi cem zilama madam teşewhata çê dike. Xwe li gor alê zanistî ve bi yanî bakteriya hemû demeke dirêj de hineka penceşêrê çê dikin. Ev tesîrê sibğiyata dike û veyrûsat ma human ma papilloma virus ma سرطان القرحة çê dike. 16 و 18 çê dike girdayê çê dike ولو على المدى البعيد ف حتى ev jî min dixist nav bernamecê xwe de derman da ez wê jî biteherînim. Tu min mijara xwe veger nexweşek min got du canî bû ji ber çûn dijara cara siyena çi nîşan hene xwe hisê ji ber çi nîşan zû li hebin. Xwedê êm di qenaeta min de inu dektor divê muntebih be. Nexweş tişkî nizane û jê nayê. Nişkeve tişê ji ber Ê ya zarok mir ya sax. Ev ne şixulê neyê bes dektor yani gavak serê 150 esbab mechûlên ê min muhadara do îro jî ez bêjim toksoplazmoz sebebek gelkî muhim e mykoplazm û tu dizanî cana yek şeş sala heft sala hukum cemê têzik vek ya tenzîrê givayî teqeyuh milheqat heye. Ma ne ji binî dihilkişane. Ev cersûm û ev vîrûs û meeşîş û ûrûnisî. Fe îzen di rehem jî di rûdinê di rehem di rehem di nîvê rêyî eslen. Fe divê rehem biteherîne ji vîrûsa û ji madam devê rehem de heyî fe îzen mumkin hindê rehem de bijî gite vîrûs Teheran. Ma tu nexweşek jê re gotî tişta çêkê, lîkolîn çêkê, ultrasound jê. Bi xwedê ê me ez elbak spîra maysîn didim deh roja ez didim. Ez bi vêna mycoplazm jî dere û tokso dor yek vîramîd ez dim deh roja vîrusata ez teherînim ez aspirîn didim serê 95% bi vêna tenê deriserî gava esbabê menaî û xurma xur hebis kortîzon didim. Tu navê. Yani xala dawî ya çareseriya wan nakê. Çareseriya nexweşek tê zarok ji ber diçin ser hevdû. Du zarok yan sê zarok ji ber çûna. Û me lêkolîn kirin tiştê te behs kirî. Tiştê pêr derketin li gorî me derman de. Derman heye jê bidnê de berî got derman heye xwe tê ducanî bên bidnê de. Ew jî kurtasî te ji min got. Di hemil de dixwaz. Berî hinga jî hinek hene û hinek xwe tê got ducanî çê xwe tê hemil jî çê. Erê eslan gava nexweş tê carna hala keyê yanî sixam hevala bêjim û merid û qabîlat bera wayê çi bi. Halatin heye nexweş mykoplazm bi tecrîbem dîtî xilala van 15 sal ez mutebihim. Mykoplazm mefrûşit bîtanete rehem dê du new'in mykoplazm tu zanî vêna. Halatin hene gelkî eradî xurdin û heyî jî xamil bilmerra. Piraniya ke tu nîşane nadin. A fegava gitê û meşî me te got tê xwe digire bîtane nexweşê qenc xwe nagire. Xwe nagire xuyanê dike elemetê wê na binesfê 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 heta dirre. Ew hemlê gi binesfa dirrin te azîtrosîn bide ji bo mykoplazm tenê têhlîne tecrüban bi gelek kar heye. Yek Kobanî heşt heb ser çûbûn wilo midayê û welidî û. Çend antibiyotîkê baş ne ku dewena kê gotî ji bo parastinê ji bo wîqayê antibiyotîkê ji bo mikoplazma û ji bo toksoplazmoz. Ê me mesela ag berê çûbe û hatî serê dewrê de 10 roja ez pîramaysîn û azîtrosîn didim. 10 rojê din li halê xwe vîramî leno dermanekî hesas li halê xwe bêdam. Divê li halê xwe bêdam derman kêr nabe, ro nabe, lêxîne te hesayê gilkî pîsî carna wezeme çê dibe mecbûr bûn êr wê deyn ji bo hewa her serî kortîzon ji bo wezemet li huncura darûrî ciden. Divê ro lê nexîne, divê li halê xwe be û divê her saeta hinek ava xwe ji bo gurçkê dine bi remil. Ev vîramîd. Azîtrosîn bi gelek dermana rinayê dan. Di dermanê mitircîn re li enû nahê li istiqlab bi û mef'ûlê qewîn dibe teleyuf xelf birîtwan çê dibe û dermanê şiqî qer nayê dan û bi tigrîtor re nayê dan û bi arfanî re nayê dan û bi indîrar jî nayê dan carna tewqif qelb mumkin çêkin cem îxtiyara wilo. Taybetiya ya vîramîd heye baş xwe li ber nivîsîne azîtromaysîn û spîramaysîn nekare bidê vîramîd vê baş qebê. Verim dil halê xwe be. Vîtamînar jî nabe. Doktor vaksîn jî kar çê dibe vaksîn wek avê HPV bu ara vaksîn jî kê dikare. Xibreta min divê tune ez nizanim. Bes a werim el Huleymî bi çi virüs el Huleymî beşerî ewa ya vaksînê ewa ya menaat seyterê ser nexweşiyê dike derman min giran min nedî û îsabetê bikewîne. Doktor jî ew xalek hev muşte got ev nexweşiyê gelek ji hevalê me jî got ki nexweşiyê ji ber wa diçin gelek zarok diçin devê ma carekê girê didin bijin tetwîq an hem barê yani cervical cerclage ew na ki بصراحة جاركي فهم ji alî zanistî ve alî ilmî ve em carkê mutemer ki tubî bûn li Şamê telefonek hat ji malimekê çi ecele çû çi bûyî got yekê devê rehem girê dabû bita û rehem hatî birandin û ja tu zanê di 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 deqê de sê litir xwîn tê ji rehem dawiya hemil de bisa hecma nesfê kemiya nesfê ew nexweş inqaz bû nebû fe ez insanekî hezirim ê min halatek wê xeter tê de hebe ez canib el eman sînim a muhafiz fe ez fikirîm tu devê rehem girê di qolinc bê tê veke û û murtah bir ser textê xwe qolinc nayê û tiştek nabe. Ser televizyonê na ji bo xelkê jî ev halet tenê got nexweş di mena ke bijîn qusûr li fewh el batn qurhemî ende devê ma zorekê ji alî hindirû ve vekirî bê 8 mîlîmetra bê ducanî. Erê erê hêgar timanê derbas bû wê çaxê tê bêje. Ji êdî re çênabê. Ji êdî ne lazim e. Ji êdî ne lazim mixatirin mixatirin Yani nexweşê ji ber diçin zarok ya doktor ne naneka me got yani heta merakizê alimî kitêbê wana dên tişkî nizan yani. Xwazim wek walî dijî mumarese ilmî tubîn selîm bin. Heta a heşt bê heta a heşt bê ji sê mehî û pê bi ser textê xwe rûn ez zemanê demek hemê her serî. Ha tu girêdana devina zorek ji nexweş Heta malimê me xerîcê burda Amerîkî giştî ne lazim e. Rokê esr raştî nexweşkê ji îyadê anî meşfa çîn danî navê nijmê bi got ev ê li vê derkê bi heta bi welidê. Heşt meha neh meha mayiye heta bi welidê ser textê xwe çû malê. Ji ber gelek ji ber diçûn dikir nedikir nedizabitî Fehat rehetî dayê û mişî hal û wek dibê çû rehet bû. To çend pirs heme ji te bêjin. Yek jê dujê ez şêrînim ji bajarê Hesekê dê piştî ji dayikbûnê piştî zarokayê çêbû ew aliyê cinsî nema daxwaziya nekê nema û du ev pênc sale jî kê ez derman destênim weke Eltroxin û Eldivît û wen Asya wa ya navîçe ya çike ya vîtamîn dersî. Dibê ew çi sedema nakê çima wê nexweşîna wê çêdibe. Piştî xwîn ji we tê gelek. Piştî wîladê yanî êm di qenaeta me de ino rixba cinsî gava gitin nebe û tu zan heta li cem zêlama jî û du'f hebe serê sedî not nefsî. Êm çi ez zanim. Tu tişek ji heye wa dibêjine reşbûna piştî jidakbûnê yani li kavê ba'd el-wiladê jî ki heye. Erê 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 nefsî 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 nefsî. Ev diçe piştî fitek derman bistên baş dibin. Dixtorê ê nefsiyê belkî kar fêdê li wan. Tu pirseke dî heye di bi nexweşeke ji Hesekê ye dibêje dibê ev nakê piştî sê zarok ber çûn dibê ya çare dixtor hemû gote min got nema çê dibin. Ev jî belkî gotin ke ne gelkî xwezê gotiye yani bela xwe ji xwe veke. Kê wilo gotî? Hûn dixtor cana qezamî ji dixtor dixtor ran cana jî Vay em اشتغلين va em اشتغلين على فكرة a نمسا em ji wer got انه pênc heft ber çûbûn yani çi qeş ber war hê hêvî heye zarok çê bibin. Wallahi berî min dekek miştexil 11 heb çûn 8 salê zewal zarokê wan tinenim emel dawana. Min sualek kir min got laşê te dixuriya yana got min pişta xwe giş xerrimand bixurê di hemlê ê ewil de. Ê pênc mehî got jê pê bîca sê mehî û du mehî got nagê bila şên bixwire got dirre. Fe Yani daimen hêvî heye. Kortîzon Daimen hêvî heye. Kortîzon tu bidê wê baş bibe. Sebebe çi mişkila heye mifta wê heye te mifte danî gelkî saxel e. Tu pirsa dawî tu çi şedê te ji nexweş herene ji bo wî evê ku zarok dora diçin ser hevdu. Çi pirs şedê te hene ew gotî yek du sê. Xwedê evaya ji dixtora tê xwestin gi çilo îtînaê bi wan bikin. Yanî ez dixwazim ev esrara ez derdixînim ez dixwazim doktorê me giş vî bernamecê bitebiqin bera bê min nenecihîn bes. Ev bernamecê min got bera bitebiqîn û bi ter biştexin bê min nanecihim bes. Ez demîr wan qebûl. Û şetê min ji nexweş tê resê şetê te ji nexweş. Nexweş nexweş bera bi emel bi ne tişteke. Gelkî sahale te sebeb dît tê rahê ji hilîn xelasna. Tişt ne te min heqtê min behs kir jî ji bo elê zîfbûnê çixarê kuhûlê. Ya me me textorê bidin wana va ya giştike me wan bidin wana em ê çixarê lexo bikin em ê kêm bikin em ê jarê xwe jî kê tiştê qezan gava nexweş bigê mer biştexil wan kaş xwe em miştexin 150 hezar cimnat rojava wan cewab bînim alamedar sa'a Ez wan nasihînim, reçta ji wan şînim û netîce. Dê jalê xwe ve jî kê bikê wezna xwe daxî. Talimatê doktor bes yanî yanî nexweşik ez bêjim zûmelayê min û belkî ji me mestir bin jî û ya wilo انه اتخوازم بva نصائحي me مديرا ساک چی کری عمري 14 ساله نشغلي روكو ددواي وز دخفاقات ار درباس بوم و حتى گم گیام وینا و جور خوش ددم و Gelek spas doktor saeta te xweş bê ser beşdarbûna programa me. Kêf xweş bûn hevalê min hêjayî de. Îro xweştir bû. Masterê bi Amerî îro kêfa xweş te. Gelek spas saet xweş. Temaşevanê jî heta pênçşemba werê dem sê piştî îro xelek kenû ya tenduristî ser kanal Rojava TV bên xêr û xweşiyê de dewam bênê xweş bi xatirê we. Gelek spas.